Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray no wonani mi welo welo moolanaaɗo e tumbindirgol hannde district Ɓuriya on fow e Ɓuriya ɗo. Haray ko adii kon saɗi mon ko tooli kumpital haa hewti Boulevard e page Ɓuriya TV ne. Haray kadi ko Future Génération woni ko organise ɗo hannde ñande julde 6 juillet. Haray no wonani mi welo welo moolanaaɗo. Haray e ko eɓɓaa kon, mi wi'i en waɗu secteurji ɗin ko ɗi jeego. Senduɗen ɗi wi'ɗen Telwi, Hoore Fello, Bembe, équipe gooto. Ɓuriya, Duɓɓel, Dawdeya, équipe gooto. Haray Allah waɗi équipeji ɗin waawi timmude, ni ni ko ka bureau district Ɓuriya ɗo wonɗen. Hara ɗo jooni en yiway ɗo woni yahen ka terrain, jouen match on. Après, so ɗum ɗon gasi kadi, présentation ɗuuɗuɗi no woodi. Haray ko ɗo ni ni woni ko ardi Future Génération on. Donc haray ko saɗi mon ko tooli. Innde maɓɓe nden ko Diallo Alpha Boubacar. Min innde an nden ko Diallo Alpha Mouhammad. Haray ɓee ɗoo fof ko, voilà, membre ɓe tawata ko wakkiliiɓe kadi wonɓe actif moolanaaɗo gila Future on créa. Donc haray tigi tigi on ko alhamdulillah. Sukaaɓe Ɓuriya ɓen fof no fotti depuis 2020, alhamdulillah, mi heɓaali no souci e niveau district Ɓuriya on, surtout niveau centre on taw, alhamdulillah. Ko suta kadi ko fii district Ɓuriya on, Ɓuriya on fof yo won huunde wootere. Haray ko saɗi mon ko tooli. Membre de BSPJ on, Paul Baba, journaliste ɓe kadi ɗo, haray kumpital ɗo, teddungal mooɗon, haray kadi prévoir kadi ɗo, haray ɗo annda on ɗum image kadi, inchallah, haray ko yaltinteeɗi, jama on yiyan, haray joueur ɓe kadi fof ɗo, haray fof majjiɓe ɗo, haray ɓe waɗi micro on so jadi, invité ɓe ɓen ɓe ɓeytana en seeɗa. Allo. Mi wowla e Pular. Si woodi ga ɓe nanta Pular, ɓe acca hakke. Mi adresse o taw e onon joueur ɓe ɓen. Min weltanike on ko honoruɗon kon engagement mon. Min torike on non waɗon fair play on. C'est-à-dire brutalité o alaa, ko neene gooto, baaba gooto. En weltanike Future Génération ko woni organisande en sifa ɗii piiji ɗoo. Ko ɗum ɗoo wiyetee fii en humondir en fop. Naa onon tun, maa menen tun. Ko en fop en humondir. Menen mawɓe e onon togosoyɓe. Jooni non ɓay ndiyan ɗan no fusde, miɗo jonnude laamiiɓe on, onon jeunesse on ɓen. Ɓe heɓanan moo gooto. Wassalam. Ok, haray o acci hakke. Ko secrétaire général on ka bureau, manna ko saɗi mooɗon ko tooli. Ko fije jalaare, wonaa gere. Arbitre ɗo fof ko Ɓuriya woni. Donc, haray mi alaa ɗo jonne ka discours waɗi après. Merci beaucoup. Voilà, arbitre. Alors, ancien président UDD, donc, on a un dernier parole. Ah, voilà, voilà. Ɓanne micro ga hunduko moƴƴa. Ɓanne micro moƴƴa. Gasiiɗo haray, ko adi on taho, Future Génération Ɓuriya Centre on, haray suweti enen arɓe ɗo ɓen fop. Mais ina on ko bienvenu. On iwi ka mooɗon, on seenike ka mooɗon. Haray yo waaw faamude piihun gootun, haray koni ko fottindini en ɗo, ko adi adi kon taho, ko fija jala. Sikkitike ɗon, ko en ɓurtu fottude hakkundeeji meɗen, nday kono immorten e fii en waaw fottude waɗen piihun gootun. Haray ko adi kon jamaa fof no salmina, no weltana, no weltora. Haray ɗo meɗen mari programmeji ɗiɗi ɗi men faalte en waɗande. Aranun taho, haray ko discours de bienvenue on. Discours de bienvenue on men faala on e waɗande ɗo. Si feƴƴi ɗum non, hay ɗen waɗi lettre ɗe waawi wolde ɗon de satisfecit. Hay ɗin ɗon, hiɗen décerni ɗi e mawɓe meɗen, mokobaaɓe meɗen, e cadreɓe meɗen ɓen au niveau district Ɓuriya on fow. Haray non no woodi buy ɓe waawaaka waɗaneede. Haray hinaa yawitagol ɓe, ko parce que fow waawataake waɗaneede. Haray ɗo yeru waɗanaaɓe ɓen, haray yo ɓe jaɓ ɓe weltora. Ɓe waɗanaaki ɓen kadi, haray ɓe anndi ko première fois organisugol, no waawa ko artota kadi hawnaaki, haray ko tour maɓɓe kamɓe. Haray jamaa fow no weltana, no weltora. Haray hiɗen waawi fuɗɗaade. Mesdames et messieurs, chers notables de Ɓuriya, honorables chefs administratifs et religieux, jeunes dynamiques, femmes vaillantes, étudiants et élèves engagés, ressortissants et résidents de Ɓuriya, chères personnalités présentes. C'est avec un immense honneur et une joie sincère que je me tiens devant vous aujourd'hui à l'occasion de ce match de gala de football organisé par notre association Future Génération secteur Ɓuriya Centre. Permettez-moi, au nom de l'ensemble des membres, de vous souhaiter la bienvenue et de vous adresser nos salutations les plus chaleureuses. Nous tenons à remercier toutes les personnes présentes venues de près ou de loin pour partager avec nous ce moment convivialité, de sport, mais aussi de solidarité et d'engagement. L'association de Future Génération secteur Ɓuriya Centre est née d'une volonté commune de plusieurs jeunes de secteur Ɓuriya Centre, mus par un rêve, celui de contribuer au développement harmonieux de notre village, en valorisant la jeunesse, en soutenant les initiatives locales et en favorisant le vivre ensemble dans lequel la paix, le respect d'autrui et la solidarité qui règne. La solidarité règne. Fondée le 8 février 2020 par un groupe de jeunes visionnaires, parmi lesquels Alpha Salihou Diallo du côté d'Angola, qui fut le premier président de l'association, Alpha Mamadou Diallo Yillaɓe, Alpha Abdoulaye Diallo Parawol, Thierno Madiou Heriko du côté de la Côte d'Ivoire, Thierno Mamoudou Leysare et Alpha Amadou Parawol. L'association s'est donnée pour mission d'être un moteur de changement en misant sur la mobilisation communautaire et développement durable, la promotion des valeurs de solidarité, de paix entre les fils et les filles de Ɓuriya et du respect des uns envers les autres, tout en évitant les discours tribal qui battraient son plein en ce moment. Son fonctionnement repose sur une organisation participative et transparente. Elle est structurée autour de trois plateformes virtuelles actives. Bureau Haldi Fotti, 47 personnes, qui réunit les membres du bureau exécutif composé de plusieurs départements tels que le département de la présidence, le département administratif, le département religieux, le département de la trésorerie, le département de l'éducation et du sport, le département de la communication, le département de l'organisation et le département des affaires sociales. Conseil des sages, 355 personnes qui réunit les aînés, généralement plus de 40 ans, qui par leur expérience veillent à la gestion des conflits, de toute autre altercation entre les différents membres. Un groupe d'assemblée générale de moins de 40 ans nommé Future Génération secteur Ɓuriya Centre, qui réunit généralement les plus jeunes et qui compte de nos jours 343 personnes. Toutes ces plateformes travaillent main dans les mains pour l'émancipation de la jeunesse, le développement de notre chère localité et la solidarité entre les fils et filles de Ɓuriya. Les fils et filles de Ɓuriya, où chaque membre a un rôle à jouer. Les décisions sont prises collectivement avec l'objectif de grandir l'efficacité de nos associations et l'inclusion de toutes les couches sociales du village. Depuis la création de la Future Génération a mené plusieurs actions concrètes dont nous sommes fiers. Des campagnes de sensibilisation pour la paix, de l'entente entre les fils et les filles de Ɓuriya. La sensibilisation d'une contribution annuelle minimale de 300 000 francs guinéens par chaque membre de la Future Génération pour le financement des projets de développement de notre localité. Des opérations de participation au développement telles que la rénovation des logements des fonctionnaires, la construction des magasins pour les activités lucratives, la construction d'une case ronde à côté de la poste de santé pour les patients, la construction d'une morgue à côté de la grande mosquée centrale, la finalisation de la mosquée de Heriko Nanta, l'achat d'un panneau solaire pour la mosquée de Parawol et ainsi la contribution financière dans certains projets de développement initiés par d'autres personnes du district Ɓuriya. Des dons aux personnes vulnérables dans les cas de maladies et affaires sociales. Des activités sportives, culturelles pour renforcer les liens entre les jeunes et promouvoir le talent local. Ces réalisations n'auraient jamais vu le jour sans l'implication des membres de soutien de nos partenaires et surtout la confiance de la population de Ɓuriya. Chères personnalités, honorables invités et distingués, pour les années à venir, notre plan d'action articule autour de trois axes. À court terme, renforcer nos activités sportives et culturelles, créer un espace d'écoute pour les jeunes et participer à l'éducation de nos enfants dans nos différents établissements scolaires. À moyen terme, mettre en place une bonne politique gestion de l'environnement par le reboisement de préservation de la nature, initier des projets générateurs de revenus pour les femmes et les jeunes résidents. À long terme, la construction d'un parc de jeux pour les enfants, la construction d'un terrain de football pour la jeunesse, la construction d'une maison des jeunes, la création de partenaires durables avec des ONG et institutions nationales et contribuer à tous les projets qui visent le développement de notre localité. Chers invités, le match qui nous réunit aujourd'hui est bien plus qu'un simple événement sportif. C'est un symbole de l'unité retrouvée, de la fraternité renouvelée et de l'engagement de la jeunesse Ɓuriya pour le bien commun. Nous espérons qu'en ce moment restera dans les mémoires comme un bel exemple de ce que nous pouvons accomplir ensemble lorsque chacun apporte sa pierre à l'édifice. Enfin, je voudrais adresser un remerciement le plus sincère à toutes les autorités traditionnelles, administratives et religieuses pour leur bénédiction, à nos parents, partenaires et donateurs, résidents et ressortissants pour leur générosité sans limite, aux bénévoles pour leur énergie, et à vous tous, chers frères et sœurs, pour votre présence aujourd'hui. Ensemble, continuons à faire rayonner Ɓuriya pour aujourd'hui et pour les générations à futur. Vive le sport, vive la jeunesse, vive Ɓuriya. Je vous remercie pour votre attention. Applaudissez, s'il vous plaît. Applaudissez, s'il vous plaît. Par Monsieur Diallo Boubacar, actuellement président de la future génération du secteur Ɓuriya Centre. Ce n'est pas ici seulement que tu as cherché à démontrer ton talent caché. Toute activité pouvant réunir non seulement la jeunesse de Ɓuriya, Adii mo waɗa tour gooto. Yande, yande, yande. Ko waawata yettude nde wootere. Ayo, ɓe kellu, kelle, kelle. Wowle, wowle moƴƴa, wowle moƴƴa ɓe nana. 150 000 waɗande arbitre ɓe ɓen. Waawi hen dara. Keeji capitaine. Mamoudou Diallo. On fewtay men ngano. Aha, ok. Aywa, e innde Future Génération, e yante ɓe wowla, tawne moƴƴa. Micro ji ɗi yiɗanɓe Ɓuriya pottal e peewal. Haray ɓe halfiniɗa mi jonnu équipe piyaɗo heɓuɗo défaite on, kono ko kamɓe ɓuri gañaade, ɓay kamɓe okki occasion yo ɓe a gañe. Haray en halfini ɓe, jonni ɓe teddungal maɓɓe, hino enveloppe maɓɓe on. Mo 150 000. Bravo. Kelle, kelle. Équipe gagnante on. Gagnant. Mi andi, avec un trophée d'un coupe de or original qui a acheté 2 millions de dollars. Est-ce que c'est bien? Allô, est-ce que c'est bien? Les deux capitaines, est-ce que le match c'est très bien? C'est très bien passé? C'est très bien arbitré? Ok, merci à vous. Merci les organisateurs pour vous. Ok, on nani jooni haren ka Pular, ɓay ko anglais, arabu men foori e mum. Haray wo mbuuɗi ɗin ko onon jeyi. Ko onon jeyi. Onon gañi ɓe trophée, ɓe trophée on kadi ko onon jeyi. Sabu on ɗum, ɗum ɗo waɗa, onon kadi on fof on yii, on ari en jouyi, ɓe waɗi golle maɓɓe ɗen, enen kadi en waɗi golle men ɗen. Mo bee ka waawiri ɗon, on faami ka. Haray on weltanaama. Coupe on ko ɓe jonnite en. Ah, coupe on haray ko en jogo tun, yeƴon seeɗa, en fof yeƴen seeɗa, jonni ton. Haray joɗɗinen ga kadi fii en cas de cas. Coupe on ko fii district Ɓuriya on. Kala ko organisé ɗo, wawi yetta organisé. O ɓanne ga micro ji. Ok, haray kala. E ɗigo wata jogaade, abbe men walla. Ok, haray ɓee ɗo ko chef secteur men Ɓuriya on centre ɗo ni. Haray kala mo anndaa ɓe, haray ko kamɓe ni. Ɗo innde Future Génération on, mi weltanike équipe ji ɗin fow. Mi weltanike kamɓe Future kadi. Ɓe jonni lan ngal teddungal ɗo. Yo mi hewtin équipe gagnant on. Enveloppe ɗo tan mo 200 000. Jooni non, e coupe on kadi yo mi wattu junngo capitaine on. So gayni ɗon jooni kadi ko en jontu men. E hoore ɗum kadi ko en jogo moƴƴa tuma no. Wota yejjude. Voilà, jooni non, o wonay non encore. Boubacar Fello, ancien gardien de Ɓuriya Port Dakar. C'est moi qui a donné les coupes ancien joueur de Ɓuriya ici au Port Dakar. Tous les gens me connaissent, je suis un ancien footballeur. Et puis je travaille pour Ɓuriya encore jusqu'à la fin de mort. Je suis, ni aujourd'hui ni demain, on est ensemble. Bravo. Ok. Merci vraiment. Excusez-moi, s'il vous plaît. Donc on applaudit, on applaudit, s'il vous plaît, applaudissez, applaudissez. Merci vraiment. Deuxièmement, nous allons procéder à la remise, cette-ci, des imams. Donc, nous allons faire appel à l'un des imams. Est-ce qu'il y a un représentant de la mosquée ici ? Oui, il y a des représentants. Oui. Donc, ok, présentez-vous. Sene. Sene. Non, les imams, les imams. Président district meɗen no jonnude responsable ɓen ka juulirde ko yondire o satisfait ɗo. Haray ɓe weltanaama kamɓe kadi battane tambitagol jama on sensibiliser ɓe. Très bien. De remettre au chef secteur de Ɓuriya Centre, monsieur Alpha Saliou Diallo, vous êtes demandé. Très bien. Allez-y. Ok. Vraiment, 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 félicitations. Le chef secteur de Telui, le chef secteur de Telui. Donc, est-ce qu'il y a le premier responsable du secteur de Telui ici, le premier responsable du secteur de Telui ? Est-ce que l'un des responsables du secteur de Telui est là ? L'un des responsables du secteur de Telui. Ok. Ok, vraiment, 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 merci. Le chef secteur de Daouria, est-ce qu'il a son représentant ? Ok. Et nous allons essayer de profiter de cette occasion aussi pour présenter le président de l'UDDB, donc l'Union pour le développement du district de Bourguia. Donc nous vous remercions. On vous remet cela, à remettre aussi au chef secteur de Daouria. Merci vraiment. Est-ce que le secteur de Horefello est là, ou bien l'un de ses représentants, le chef secteur de Horefello ? Horefello, s'il vous plaît. Horefello. Horefello, le chef secteur de Horefello, ou bien... Ok. El Hadj Amadou. Allez, donc, ok. Donc, docteur en ɗo non. Ɗum ɗo e jetti ko wala jetti. Parce que maintenant, comme en mode jeune. Ɓeɗo ko El Hadj Mumini. El Hadj Mumini. Ah, est-ce que makete ɓen hakke hoɗɗanen ɗo kadi ɓe hendotoɓe ɗo? Ok, c'est bien. Ok. Donc, aray ɗum ɗo. Ko onon jeyi Alhaji Kanja, ko onon jeyi mo. Ok, nous avons la présence d'un enseignant ici. Il est demandé de se présenter. Ok, alors c'est très bien. Ça, c'est pour les enseignants. Très bien. Vive la révolution. Ah. Vive. Ah bah, non, non. Oh. Président Future Génération, yo aru président ɗo, ex-président Future Génération, mais aussi, on président Future. Donc, Alpha Saliou Eriko Angola, yo ɓe hewti ɓe ɗo, soit représentant maɓɓe, yo ɓe hewti ɗo. Représentant maɓɓe alaa ɗo? Ok. Ah, ko ɓe tokoranan. Ɗo non, ndaaro ko windi ko ɗo de to ɓe ɓe mari ɗo. Amadou, min aɗa invité ɓe. Kala mo wowtaali, yo wowtu. Parce que buy wowti.